Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарытын көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Саха сиригэр баһаар кэмэ саҕаланыаҕыттан 138 айылҕа баһаарын умуруордулар. Билигин алта кутаа бэлиэтэнэр, балаһыанньа хонтуруолланар. Нам улууһугар улахан уйуктаах массыыналаах урбаанньыт суоппардар сүлүөттэрэ ыытылынна. Горнай улууһун Солоҕон нэһилиэгэр алгысчыт, олоҥхоһут, устар ууну сомоҕолуур уус тыллаах тимир ууһа Семен Алексеев уустарабыс төрөөбүтэ 125 итиэннэ Солоҕон нэһилиэгэ төрүттэммитэ 115 сылларын көрсө үрүҥ тунах ыһыах тэрилиннэ. Саха сиригэр баһаар кэмэ саҕаланыаҕыттан 138 айылҕа баһаарын умуруордулар. Бүгүҥҥү туругунан Үөһэ Халыма, Муома, Томпо уонна Усуйаана оройуоннарыгар уопсайа 2459 гектар иэннээх сиргэ алта ойуур баһаара умайар. Баһаардар бары тэйиччи сытар сиргэ бэлиэтэнэллэр, балаһыанньа хонтуруолланар. Ыксаллаах быһыы-майгы хамыыһыйатын быһаарыытынан умулларыы үлэтэ тохтотулунна. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна дьиэ кэргэттэригэр аадырыстаах көмөнү оҥоруу салҕанар. Бүгүҥҥү туругунан 185 ыал олорор дьиэтигэр гаас утаҕын киллэриигэ материальнай көмөнөн туһанна. 673 байыастар төрөппүттэрэ санаторийдарга, куруортарга сынньанан, эмтэнэн кэллилэр. Нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинигэр 780 киһи, ол иһигэр 297 байыаннай дьайыы кыттыылааҕа уонна 483 дьиэ кэргэттэрин чилиэнэ үлэ көрдөөбүт. Оттон байыаннай социальнай киин бэрэстэбиитэллэрэ үп-харчы уонна да атын боппуруостарга тустаах араҥаҕа консультация биэрэллэр. Инновационнай менеджмент үрдүкү оскуолатыгар Якутия земля героев кадровай программанан кыттааччылары үөрэтэн саҕалаатылар. Санатан эттэххэ, биир тыһыынча кэриҥэ баҕалаахтан 25 эрэ киһи сүүмэрдээһини ааспыта. Онуоха атын регионнартан уратыта диэн Саха сиригэр үрдүк үөрэхтээх буолбакка, орто анал үөрэхтээх кыттааччылар эмиэ үөрэнэр кыахтаммыттара. Кинилэр сыл устата государственнай уонна муниципальнай салайыыга араас куурустары истиэхтэрэ, үөрэх түмүктэммитин кэннэ өрөспүүбүлүкэ араас тэрилтэлэригэр салайар дуоһунастарга ананыахтара. Бүлүү куоратыгар Ион Попов интернациональнай уонна Аммосов аатынан уулуссалары түмэр эргимтэ суол өрөмүөнэ от ыйын саҥатыгар түмүктэниэҕэ. Үлэни ыытар РИК Автодор Бүлүүтээҕи салаата күн бүгүн сиэмэн кутан суолу бөҕөргөтөр, онтон салгыы аспаал тэлгэниэҕэ. Интернациональнай уулуссата бу иннинэ отой олох куһаҕан туруктаах булааччы куруук хаас да буоллун, күһүн да буоллун, ардах да кэннэ буоллун, куруук постоянно оттон кыра маннык выемкалар, дьаамалар таххаллар этэ. Киһи массыыната постоянно оттон Бары бу мас хопордор быһыытынан бары билэбит суолбут туругун хайдаҕын, ону куһаҕан буолааччы билигин то бу үөрэбит түннүк буоларыттан. Ити курдук бу сыллар устата Интернациональная уулусса техникалаах да сатыы да сылдьааччыларга ыарахаттары үөскэтэн кэллэ. Онуоха куорат дьаһалтатын көдьүүстээх үлэтин түмүгэ манна ааспыт сылтан өрөмүөн саҕаламмыта. Вилюйская кольцевая автодорога диэн Иона Попова Интернациональная Амосова үс уулусса силбэһэн круговой буолла, Чапай уулусса таххар 2 километр 600 метрлээх асфальт эргэнэр. Стабилизационный фонд оҥоһулунна, туох подложка үйдэтиилээх буолла, уонна ШПГ материалынан щебеночный песчано-глиняный смесь тэлгээтилэр. Ол иһин уже үчүгэй буолла уһулбут. Метод холодной регенерация диэн ньыманнан оҥороннор суолбутун укрепляйдыхтара. Онто уже бэһис сыһылларга примерно ыһык кэнниттэн манна уже асфальт тукулааччы кэлэн уже биир икки слойдаах асфальт тэлгээн холбут уже оҥоһуллуохтаах. Съездтэр бартахсалиннар, уличная дорожная сеть буолар, разметкаланар. Суол пуондата транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ объегы тутууга 117 мөлүйүөнү көрөн турар, ону сэргэ улуустан 30 мөлүйүөнү тэҥэ куорат дьаһалтата үбүлээһиҥҥэ эмиэ кытынна. Ол курдук мантан иннэ ыраах микрорайон олохтоохторугар саҥа кытаанах бүрүөһүннээх суолунан харгыһа суох сырыы олохтонуоҕа. Бүлүүбүт куоратын эргиэ бу суол оҥоһуллан эрэр. Урут онтон ити интернациональнай Иона Попова, Аммосова, Круговой уулуссаларга онтон чуолаан бу сааскы өттүгэр эрэй баҕаны көрөр этибит, опардар. Билигин онтон бу этэҥҥэ онтон ол-бу кутуллан уопсанан Бүлүү куорат олохтоохторо бары абырыны этибит. Мин Бүлүү куорат төрүт олохтооҕо киһи быһыытынан бу мин куоратым асфальтана турарыттан үрдээн үөрэбин. Асфальтынан, уонна асфальт суолунан хаамар дэлэ үчүгэй буолуо этэ. Ити курдук куорат үс уулуссатын ситимниир эргиир суолу тутуу от ыйын саҥатыгар түмүктэниэҕэ. Билиҥҥитэ былаан бэрээдэгинэн хаалыы суох. Манна үлэни Рик-Автодор Бүлүүтээҕи салаата сүрүннүүр. Онтон бэлиэтээн эттэххэ, кэнники кэмҥэ куорат иһинээҕи уулуссалары тупсарыыга үлэ былааннаахтык барда. Ол курдук икки сыллааҕыта куорат иһинэн ааһар федеральнай суол итиэннэ Чапаева уулусса өрөмүөннэммитэ, онтон кэлэр сылларга Пушкина уулусса турар. Александра Хабытчарова, Иннокентий Колесов, Бүлүү улууһа. Нам улууһугар улахан уйуктаах массыыналаах урбаанньыт суоппардар сүлүөттэрэ ыытылынна, бу республикаҕа сэттис төгүлүн буолла. Тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн сыл аайы кыттааччы суоппар ахсаана элбиир. Улахан суол суоппардарын кытта Ньургуяна Романова көрүстэ. Уһун суолтан салгыбат ыарахан айаны билиммэт тимир көлө хаһаайыттара Эҥсиэли хочотугар түмсэн параадтаан киирдилэр. Сэттис төгүлүн ыытыллар өрөспүүбүлүкэтээҕи сүлүөккэ бу сырыыга 500-тэн тахса киһи кытынна. Барыта 12 улуус хамаандата кэлбит. Бу быйылгыга олох урукку тэннэтэҕэ кырдьык наһаа элбэх киһи кэллэ. Бу хуупардар дальнобойщиктар диэн сылга сылга биирдэ манна кэллэриэххэйин, көрсүөххэйин, билсиэххэйин уонна кыратык күрэхтэһэн ылыаххайын игин диэн кыһыҥҥы айан кэнниттэн кыратык кыйыны таарыйа диэн. Бу күн уустук идэҕэ бэриниилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьар суоппардарга, ытык бэтэрээннэргэ наҕараадалары туттардылар. Ыраах айаҥҥа элбэх кырыныыны оҥорбут айанньыт уолаттар бэлиэтэннилэр. Олор истэригэр биэһин сыл массыына уруулун эрийбит Николай Пономаревка Российскай Федерация көлөтүн бочуоттаах үлэһитэ дьоһун бэлиэ туттарылынна. Билиҥҥи кэмҥэ республика үрдүнэн былырыын сүүрбэ тыһыынча хоппордаатым. Билигин биир сыл иһигэр 24-тэн 25-кэ диэри 22 тыһыынча буолла. Ол аата 2 тыһыынча хоппор эбилиннэ. Ол аата уоппар үлэтэ наадалаах, уоппарга бары наадыйаллар. Оттон биһи уолаттарбыт ити тыа хаһаайыстыбата тааҕа барытын, промышленность киэнин, уонна билигин хаамайбыт Чукоткаҕа улахан тутуу бара турар. Инньэнэн онно уолаттар олох суол алдьанар диэри рейсэ оҥорон сылдьаллар. Тэрээһин сэргэх түгэнинэн бииртэн биир интэриэһинэй түһүмэхтэрдээх оонньуулар буоллулар. Хапсаҕай, мас-рестлинг, кубаалда быраҕыы, массыынаны соһуу, эстафета, канат тардыһыыта элбэх сыраны, күүһү-уоҕу эрэйдэ. Көхтөөх кыттааччылар сүргэлэрэ көтөҕүллэн, эрчимнэрэ эбиллэн истэ. Уустаата суоппардара сүлүөт буоларын соһуччу истэн, биир нэһилиэктэн уон буолан хомуллан кэлбиттэр. Бастакытын кыттар хорсун хоһуун эр бэртэрэ сатабылларын, кыахтарын көрдөрөн, иккис бириистээх миэстэҕэ тигистилэр. Биһи хамаандаттан бу ким да маннык бу ыһыахха кэлэ илик эбит. Бу бастакы топпут буолар биһиэхэҕэ. Ол иһин эрдэ билбэт этибит буоллаа дии. Хайдах буолуохтааҕын, туох буолуохтааҕын. Ол иһин манна кэлэммиттэн бу үөрдүбүт, көттүбүт, улахан наҕараадалаах дьоннору иһиттибит. Бу күн суоппардар дьиэ кэргэттэрин икки ардыларыгар саха талба таҥаһа, түһүлгэни киэргэтии, сайыны уруйдуу эстрада ырыатыгар конкурстар ыытылыннылар. Кэтэһиилээх уонна күүрүүлээх күрэх түмүгүнэн Чурапчы улууһун суоппардара бастаатылар. Ньургуяна Романова, Иннокентий Кривошапкин, Нам улууһа. Дьокуускайга Таалай күөлгэ судомодельнай спортка күрэх тэрилиннэ. Республика улуустарыттан араас дьоҕус суудуналары ууга ыыттылар. Манна үс хайысхаҕа яхтаны, катамараны уонна катеры оҥорууга 17 үөрэнээччи күөн көрүстүлэр. Маҥнайгы икки көрүҥҥэ тыал күүһүнэн күөл ортотугар устан тиийбит суудуналар кыайыылааҕынан таҕыстылар. Онуоха алҕас туора устар түгэннэригэр кыттааччылар сөптөөх хайысханы булларан биэрэр кыахтаахтара. Үһүс түһүмэххэ кыайыылаахтары бириэмэнэн быһаардылар. Оҕолорго диэн уһуйаан илиилэрин үөрэтэллэр, мелкай моторикаҕа үчүгэй уонна оттон уолаттар буоллаһын биир инструменын туттарга-хаптарга кырааскалаан, тимири токурутан, буолтан эрийэн хайааннар техника хайдаҕын бу хараабыл холобур туох пенопластан оҥоһуллары, туох материалтан оҥоһулларын диэн толкуйдаан оҥоробут уонна холобур копия да буолуон сөп или полукопия буолуон сөп или по своей фантазии журналтан оҥоруохпутун сөп диэбит курдук. Бэс ыйын сүүрбэ үһүс күнэ Саха сиригэр өрөбүлүнэн биллэрилиннэ. Сүрбэ биирис чыһылаҕа бэлиэтэнэр үрүҥ тунах ыһыах өрөбүлэ өрөспүүбүлүкэ госбюджетыттан үбүлэнэр тэрилтэлэргэ тарҕанар. Онон кэлэр нэдиэлэ бэнидиэнньигэ сынньалаҥ күнэ буолуоҕа. Онуоха сүүрбэһис чыһылатааҕы үлэ күнэ биир чаас кылгаан биэриэ. Ити курдук ыһыах национальнай бырааһынньыгынан үс күн бэс ыйын сүүрбэ биириттэн сүүрбэ үһүгэр диэри өрүөхпүт. Хатас нэһилиэгин уопсастыбаннай түмсүүлэрин дьоҕурдаахтара ыһыахха анаан икки панно тигэллэр, олус уустук уонна кэрэ үлэлэри тус-туспа ис хоһоонноотулар. Холобур, Хатастыына түмсүү иистэнньэҥнэрэ нэһилиэк каартатын уонна Өлүөнэ эбэҕэ баар улахан арыыны таҥас кырадаһыннарын кыбытан тиктилэр, иккис панноҕа тэрилтэлэр эмблемэлэрин аттаран таһаардылар. Онон иистэнньэҥнэр күүстэринэн нэһилиэк уйгулаах ыһыаҕын түһүлгэтэ өссө киэркэйиэҕэ. Ону тэҥэ Хатас 380 сыллаах устуоруйата, айылҕата, таһаарыылаах үлэтэ көстүөҕэ. Горнай улууһун Солоҕон нэһилиэгэр алгысчыт, олоҥхоһут устар ууну сомоҕолуур уус тыллаах тимир ууһа Семен Алексеев Уустарабыс төрөөбүтэ 125, итиэннэ Солоҕон нэһилиэгэ төрүттэммитэ 115 сылларын көрсө Үрүҥ Тунах ыһыаҕа үрдүк таһымнаахтык ааста. Бар дьон духовнай сайдыытыгар уһулуччулаах үтүөнү оҥорбут, суолу-ииһи хаалларбыт Солоҕон нэһилиэгин уон олоҥхоһутуттан Сэмэн Алексеев Уустарабыс биирдэстэрэ буолар. Кинилэр ааттара-суоллара кириэтинэн үйэтиллиэхтээх. Бу Горнай улууһун ийэ олоҥхоһута 125 сааһа. Ону тэҥэ поэт, публицист Иван Горнай тоҕоон сааһын бэлиэтиир үбүлүөйдээх ыһыахпытыгар түмсэн олоробут. Онон бу быйыл биһиэхэ үбүлүөйдээх сыллар чэрчилэринэн араас тэрээһиннэр уонна общественнай түмсүүлэр көрсүһүүлэрэ, спортивнай күрэхтэр, культурнай тэрээһиннэр элбэх ыытылыннылар уонна ыытыллаллара бу сыл тухары былааннанар. Ыраахтан чугас кэлбит ыалдьыттар, Горнайтан төрүттээх дьон ыһыаҕы сөбүлээтилэр. Ыһыах үөрүүлээх арыллыытын олохтоохтор, Бэрдигэстээҕи норуотунай театр уонна Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжын айар кэлэктииптэрэ тэрийэн ыыттылар. Уонна бу открытиетыгар сүрдээх ураты уонна интэриэһинэй диэн бэлиэтии көрө олоробут. Сүрдээҕин диэн киэргэтэллэр, ону көрөн оттон дьон барыта үөрэ кытаасына турар. Аты биһиги бу Горнай улууһун Солоҕон нэһилиэгин кытары бу хааскаттан үлэлээммит, бу ыһыах тэриллээһинигэр уопсайа хүрбэтэн тахса буоламмыт кэлэммит үс хонук устата үлэлээммит бу тэрээһини бэлэмнээтибит. Сиэр-туом, сомоҕолоһуу оһуохайа, ырыа-тойук, саха талбан таҥаһыгар, хомус, төрүт оонньууларга күрэстэрэ үрдүк таһымнаахтык ыытылыннылар. Саамай интэриэһинэй түгэнинэн буолла солоҕон талба талааннаах дьонун билсиһиннэрэр түһүлгэтэ. Манна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ быыстапка, оонньуулары, куонкустары тэрийдилэр. Арааһынай оҥоһу үлэлии сылдьыбыт тэриллэрэ баар, таҥныбыт таҥаһы быыстапкалаан турабыт, туулара эҥин бааллар. Уонна буоллаҕына оттон бу погодабыт арыый туохта буортулаан биэрдэ кыра соҕустук, ону ону ол диэбэппит, били сахалар буолан биһи анаабытын түһэрбэккэ син биир баран иһэбит. Үгүс үтүө өйдөөх, сайдам санаалаах, күлүмэх күүстээх, айыы талааннаах, хатыламмат дьикти дьылҕалаах номоххо, үһүйээҥҥэ кэпсэнэр үтүөкээн дьоннордоох солоҕоттор уруйдууллар, айхаллыыллар. Михаил Мандуской-Михута, Иван Слепцов, Аида Ноговицына, Горнай. Манан күнүскү биэриини түмүктүүбүн, аны кэлэр таһаарыыны киэһэ алта чааска көрөөрүҥ, сонуннары көтүтүмэҥ, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.